Uh-oh. Oh my God. Oh no! Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa like dan subscribe ya. Dadah!